ufuna uthini? Anelanga mna ndiyapheka ndisekitchen. Ekwedini kanti uthini? Enqameni kade funeka ibalekile. Yo hayi qala amajita phunga ngam. Yo hayi fika ndathatha ndibuzanga kama ngubani ukubona ndiyaqala ndikhumbule esikela ndingafuni negama incwada ndifuni ndizithandela umqaya ukuba waziwa ulekwa ngepanga. Buye emlanjeni uvaya nge-anda icothe ezindala zisitathile impahla ufike kowena ukhale nokhala ukuba wakhala impama iyahlala. Okay akucengwa tu esam isijingo asicenge kakhulu ufika amajita tu akuthethwa nothethwa isitimela sothulu amanabani kanti awuzazi jonga le nifuna ulwazi ufike ekasi lam uqhela mna wes awundazi nondazi uvale umlomba uthethe ngemali buza njani unimoshela isikhathi ufike ekasi lam uqhela mna wes awundazi nondazi. Yo hayi hayi chi yo hayi yo hayi hayi chi yo hayi yo hayi hayi chi yo hayi hayini yo hayi hayi chi yo hayi hayini lona ufuna ndimcenga ndikwazi nocenga chi yo hayi ndamnezama sithethe kakhulu sadala chi yo hayi nganomkhulu ubheja ngemali amangana chi yo hayi jonga le beathani mangapha kuyo ndekudada flow ikhona lona ufuna ndimcenga ndikwazi nocenga chi yo hayi ndamnezama sithethe kakhulu sadala chi yo hayi nganomkhulu ubheja ngemali amangana chi yo hayi jonga le beathani mangapha kuyo ndekudada flow ikhona. Yo hayi yo hayi yo hayi